hanya halam sogani katal blog ge tini teosha nor bagai blog katal faida ge ko tini sing bini exam babani exam payment bagai sing logo thanar bagai red exam ge kono dress kania kolomani ge haikeno thangsinai gari bisingo ba thik duita badike gari sapanyai ke thangda ke ani noko thango tese kamma khanya nika ba ri rok te se se mo khanya nang ri rok chance khanya onek sale jago balai na bagai chance sing tabuk nogo thanan bagai lam khojak lamawo gor kisa dugano kam ni ba khalamani bipsi jara sokoja nogo sokpayo nyai nogo skar khaimani bokhor moto khani nyai bokhor soimana khai nuparo ko to koroi kamasi oke anto go kisa khatangka anto kisa thangwana no ko anto rok mayum sari kalai ada mayum maro bono ada yake nogo gingo nogo habo nukal ta kata mangke tam susi lai ta lagi megatanya ang nogo geri khana anto gono mutu khai tango khatango ta rong no do ge tabu sari gha sari mani mami rok songbai kya songbai pano tabu te sapta to bai kaisa jaga thangna tongo bo jaga ge tini sata samay sata o sini program tongo panda tini nai tongo nogo ge sini panda chol maro angno rongo nanya ran bidi puja sini paitha jar nai tongo mami to songka ge mai ge bokhaja ge kudu dongo tumpakha ge kholobil mani kajja ge kho tabu budai nanye tikha khol bakhai nai itu mani bokhor sumani bakhnai ranya kho angke ang tini phungai mani tam songai angke khakolo songai khakolo no mui borok songai nai sonborok angke moso no angke moso kothai hului sinai khakolo mui borok angke moso kothai hului ke sethago moso kothang rok angke asuk te sinyango angke tabu ang o moso no hulgaranai thumani bisina rok thamukjak yako masa angke khasuksa sakla keko tak pocho basaya guna bisingo mobile nai tongkho porikha rok paijak hinai nogo phaimani aram bazare aming gerida o koto mase dud chai tongo te masa ka nasik tongo omo khe buma te masa bwsai chikon te khe chai tongo o koto masa tongo ke swkang ni bwsa wa bomongse chai khibai bwlasala chikon te khe ma masa gala Hi, good morning. tabuk rabat ferma rok ansini seed rok phunu kana rokna ge tabuk ani mui bahai jak ai bahai mudam khanai grana ini thapao sojong ang gas songiya thapani mamoi masa balok khanai sa songi khaklo moto mo bukha
이것도 픽스했던 거다. मी 앞으로 시니마 타니 거럭사 부쿡 성누콩거 수리문 반다동 타나 한마니 탕말리야 와디 와이레 민우 어라 통이떡나 어다탕 민우 아민 그냥 마차 함자고 민우 마서 봐요 민우 하 민우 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 에 민우 민우 에 때마서 봐요 민우 민우 이렇게 모서그 모서 땡땡나 하나이 बेर मोसौबो दङ मकल सेनुगै आन्दार गुन्द्रा कार सालफानो मियाफोर वादवा मानि बागै गिसा नखा आन्दार हायनै टस सेबिसे बेर मोसौ मतंसु मोसौखौ अलरेडि संबायजाक मा दंखा इखौ मोसौ सकबायखा बयलानो तांमोनो टेंसिनाय ni tiga sangke tam thokjal bisi musteng heda ke tabuk risum khuka ke khukbai tabuk teng sine ko tengi dongo ani tini musteng pa thoksinai ke ani parani area jagarok ang nong phunukjaya kho ke sini parani mai khulo guting tongmaikha ang nong phunukjaya kho phunuknai ke tini phunukya nong no ani next video phunuksinai ke tini ani video asukjar no last ke aron ani video rok mathaksinai ke ani jodi ani katal channel blog je nanai rok norok please norok subscribe khaina tapok di get like rok di share khaji hambai